Ministra Edukasaun komemora Loron Mundiál Lian Portugeza hamutuk ho estudante sira iha Eskola Téknika Vokasionál Indústria no Teknolojia 28 Novembru, Becora, Dili. Tema ba komemorasaun ne'e maka Promover a Língua Portuguesa até à Base, ne'ebé realiza iha Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Indústria no Teknolojia 28 de Novembru, Becora, Dili, segunda-feira, loron 6 fulan Maiu tinan ne'e. Iha komemorasaun ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, tinan ne'e Ministériu Edukasaun fahe ba eskola iha nivel territóriu atu komemora Loron Língua Portugeza iha eskola sira. Este ano, o Ministério da Educação instruiu as escolas a nível de todo o território para que comemorem o Dia da Língua Portuguesa dentro e fora das suas comunidades. Foram e estão a decorrer um leque de atividades, tais como atividades culturais, músicas, danças, debates nas escolas e também alguns jogos culturais e também visitas aos mercados públicos. Esta atividade correu muito bem e até agora e hoje nós celebramos juntos nesta escola. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.